Wow, miren ese autobús cómo se fue por allá. Está loco ese hombre. Cuidado, caramba. Qué momento más épico. Estoy viajando para allá, para los países. Sí, sí, estoy subiendo por esta subidita. ¡Ay, no! Están locos los autos hoy. Ese momento épico lo pondré en shorts. Espero que les guste. Vamos subiendo por esta subida. Enorme. Enorme subida y bajada. Así se va a llamar el título del vídeo, gente. Subiendo, Enorme bajada.